जों tak belai biforok laija जों bengal kri bologo bengaloro samkhai tongmani oro restaurant malik rok bai bo narokjak liya restaurant bondo kanai janjanogo thangpai sidini ri roho jaka hingke जों aroni bengaloroni train rok ungoi phaika kolkata o kolkata jora kolkata o nokor jaka lockdown kanai kolkata station o phaini haoro जों kuno gari maliya train maliya thung maliya oro khorsa ma thuka thumani pore khe aro yang Guwahati o phaini khorogo tongni borok जों thumlaikha nailekha hingke aro 70-72 jona kanai asoni borok rok bo tongo তারপরে जों toma khaima sanai chongkholaikha hwnkhe kaisa truck reserve laikha sago 800-900 টাকা laikha reserve namani haike koromate failite Guwahati o failmani Rongya jorokhe ma bwthaka Rongya o khe जों bwthagwinai kaisa petrol pump ganaro hotel chikin saka tongo bonaro जों haplaikha habui salaikha koromate khe tongjaknai jaga rokle aro koromate khe salai akonoi tongkha 4-5 din kai tongpaikha rao oboni mai paisa chanachi 100 টাকা 100 টাকা haike najagui tongo hingke जों hai 4-5 din chama paisi rang motamoti pai tongkha তারপরে tak khana sononi khe जों tak rang sajana si kwrwngui tongo ani bagui जों srang jati channel no koyo kisa jano asomni minister rok bai kisa malainai abo khainai jano sajaknai rok byabostha khairani bagui koyo srang jati channel no belai khe তারপরে ani mungkha balokmani jamatia PS নতুন বাজার পারাঙ্কা গোপালপদপাড়া An mungkai Lokhicharan parani bumungkai 36 mal Baskra Sora hingkai thana hingkai Mungya kami bolok bo jagano hingkai जों अनेक बिपद खालाय tongkha je saborang tongmani pura pai tongmaikha khana phungni hoitero hingkai जों maima chaya jeng hingkai oro songcharani bo bagui rang kwrwi hingkai songno charwi mano babo bagui no nokno je chanani nungnani bagui byabostha kwrwi khairi mano on bai kisa koijago Ani mungkai Usaranjan parangkai 36 mal Baskra Sora hinjago Ani mungkin Chandramani Phunatia PS mungkin Notun Bazar parangke Gopalpatapara ani mungkin जों oro 7 jona total temasa rogoi tongo bono bo phunugono sabe khuli gure Anh mong cái không mình chơi đi ra anh phải làm mong cái bài được phải là chung chung anh mong cái bị chọn rồi đi anh para mong cái gomon gì para cái bazar mong cái đó ông pi sẽ xua temasano nugono bono bo chehra nahi joto tipra samo hambai ani mung pohor Tripura ani para hingke Kondasora Russia bari MK para ani para hingke ang tini video khaimani karon gawa haise ang Bangalore 29 tarikh Bangalore phaio gai 10 din dore ani kam cholikha bin pore ani ka bodong thangoi ang tabo bahai birmano kalaija kapal haniani karone ang nogo bo bahai kam khaya jong maima saya ang oro phai bo bahai kitabo 2-3 din dore maima saya bathroom ni tui lungui ma tongo ani nogni nogo bo rangke bo rohonai kre bile bini ama baba sora rohore joton thangbai ang thangmani karon ang tini obahai ke ma tongna kalaikha ang tini buini kono police ni thani ko help mania thangka sanna thangka buna naijago obahai borok baire ni borok corona virus ni obahai ke khaijago gang ani dol Nepal tongmani bobo thangka tabo borok thangka saimiya bo hingkai ang tabuk saichungno buini roma samni borok buini borok boima tongo tabo maima saya tabuk dore 5 din dore ang tabo maima saya saluk phaisa masana ta ani kono 1 taka bo kwrwi
Abani ba anti prasarok na sana musugo noro ano kisa hel khaimakai noro ano kisa sahajo khaimakai noro thani ang nakar musano ang borang puisa tongkai nogo thangma kamu nogo thangna bani tago thangmaya obahe birman kalaija noro kisa hel khaimakai belek hisanai jotona hambai